Suivez ce petit chemin. C'est bien. Continuez. Ah dis donc, Roy, si je me trompe pas, je crois bien que le bout de mon flingue, il sent la chatte de ta femme. J'espère que ça va pas rouiller. Oh, les mecs. Ça y est, le stress de la journée commence à me peser. Est-ce que vous savez comment je fais pour me libérer de cette tension insoutenable? Peut-être que... Oui, peut-être que ta petite Wendy arriverait à me faire décharger la tension. Monsieur, où est-ce qu'on Oh, va? ces petits nichons. Non, on va droit devant, on continue. Ouais, ces petits nichons et son joli petit cul. Elle aime quand tu vomis, ça fait partie de vos réjouissances. Où vous nous emmenez? Je crois que c'est pas grave si je vous le dis maintenant. On va récupérer des armes que j'ai enterrées par ici il y a 2-3 ans. Et après? Ah il y aura pas d'après. C'est le bout de la route. Quoi? Vous avez pas l'intention de nous tuer? Si c'est ce qui me paraît le plus évident. On a fait ce que vous vouliez, pourquoi vous nous laissez pas partir? On a fait tout ce que vous avez dit? Oui, tout d'abord, je vous avais rien dit. Et ensuite, c'est moi qui décide! Respecte mes choix, espèce de petit branleur! C'est moi le patron, c'est moi qui décide! Ok, je suis le patron! Attrape ton flingue! Attrape-le, Roy! Roy! S'il vous plaît, faites pas ça. Pitié. Arrêtez. Que j'arrête? Mais je viens juste de commencer. C'est con, moi je voulais être gentil avec vous. Mais vous avez tout foutu en l'air. On a voulu jouer les durs, la ramener et se prendre pour un putain de super-héros. T'as plus qu'à t'en prendre qu'à toi. T'as vu le héros? Tu vas saigner à mort, connard. Va te faire foutre! Ils disent tous pareil. Va te faire foutre! Mais ça te sauvera pas. Ça me fait pas peur et surtout ça fait pas de toi un super-héros. Tu vois ce qui peut arriver au héros, mon gars? Tu veux en baver à mort, enfoiré? Je vais t'en faire baver à mort. Roy! Roy! Roy, je veux que tu pries ton Dieu. Je veux que tu lui demandes de venir te sauver la peau. Je veux que les éclairs viennent faire exploser ma putain de tête. Seigneur Tout-Puissant, Seigneur. Plus fort! Bénis les petits oiseaux, bénis les lapins, bénis Je le les... sens pas, ton seigneur. Bénis le printemps et ses bourgeons. Oh putain, ça y est! Oh Dieu tout-puissant, je me repens! Je me repens! Je sens l'amour du Christ! Je sens cette toute-puissance! Oh oui, le Saint-Esprit est dans mon corps! Je suis le diable, et je suis sur Terre pour accomplir son œuvre. Non! Roy! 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 Roy!
Espèce de gros enfoiré! Ta je gueule, vais te tuer, arrête de enculé, gigoter. t'es qu'un sale fils de Attends, pute. j'ai d'autres projets pour enculé. toi, le héros.